Ler e grav. Fode nou konpran sa bien. Ler vreman grav. Bann la koz 60-0, zot koz Bérenger, zot koz Navin, zot koz Bérenger ek Navin Ramgoolam, zot dir ou zot for. Zot dir ou zot mem pli for. Me les mo dir ou, bann kamarad, MSM 82, 95, realizasion MSM 2000, 2005, fer ou 18 bann ane dan gouvernman. Kan nou al get so realizasion, kamarad, extraordiner, e mo bizin dir zot, zot konn bien zot, kan mo pe dir ou ler e grav, se ki zordi, kan nou marse isi dan Kan Karol, tou bann kamarad, Ashit inn koz li, nou pe travay avek sinserite. Kan nou al isi dan Kan Karol, ler nou fer konsta devlopman, Ashit ena rezon kan li dir ena enn devlopman a de vites. Dan Kan Karol, kan nou get sa devlopman la, kan nou get devlopman ki pa finn ena, pandan sa de, trwa bann ane, kat, sink bann ane ki finn ena, sa bann minis ki finn la dan sirkonskripsion, sa sirtou sa de, trwa bann ane la, sa kantite kritik ki finn ena kont zot, mo krwar li kler ki bann kamarad Kan Karol konpran bien ki nou bizin enn sanzman e nou bizin alatet sa pei la, enn lider ki veritableman kapav amenn stabilite e devlopman. E sa, Sir Anerood finn amenn li de 82 ziska 95 e apre answit 2000 a 2005. Mo bizin dir zot, premierman, bann kamarad, mo pa bizin dir li, MSM, nou ti koz li dan Goodlands. MSM ena enn track record, bann kamarad. Si ena enn parti ki ena enn track record, se le MSM avek Sir Anerood Jugnauth. Selman 82 kan li pran, 82, li pa'nn met 82, 87, 91, pa 3-0. Li finn defons file sa trwa lane la. Trwa kout finn ena eleksion laba. Pa gol ki finn mete, li finn defons file, finn fer devlopman, finn amenn devlopman dan sa pei la. Donk, kan nou get devlopman ki finn ena de, mo redir li, de 82 a 95, finn ena emerzans enn ras bann antreprener. E sa ki nou koz veritab demokratizasion de lekonomi. Se seki bann la napa koze. Se sa, kot nou sorti dan enn sekter agrikiltir, nou vinn dan manifaktirie, e finn ena boukou bann kamarad ki finn rant dan le textil. François Hoola, Navin Ramgoolam sa? Mo poz zot lakestion. Devlopman otelie dan sa pei la, Navin Ramgoolam sa? Investiser sorti deor, vinn dan Moris, kree lanplwa, Navin Ramgoolam sa? Navin Ramgoolam ki ete, bann kamarad? Navin Ramgoolam, se tou sa bann zenn zordi kan ou gete lanplwa, unemployment dan pei, se sa Navin Ramgoolam. Skandal, se sa Navin Ramgoolam. Kan nou get enn tipe sa erozion de bann valer, se sa Navin Ramgoolam. Par kont, ou pena paralel a fer avek Sir Anerood. Donk, lakoz sa, mo dir ou sitiasion la grav e ki li inportan. Sir Anerood, mo'nn koz ar ou faz 82 a 95. Me kan li vinn 2000, 2005, ankor enn fwa li vini pou drese, sorti sekter manifaktirie, li rant, li donn koudme, sa kout la lans enn nouvo pilie, le sekter servis. E se la ki ou finn konn ICT, se la ki ou finn konn servis finansie, se la ki ou konn Seafood Hub, se la ki ou konn konsolidasion de nou politik rezional. E se la ki ou konn, ankor enn fwa, lemerzans, ankor enn fwa, bann ras bann nouvo antreprener dan sa bann diferan sekter finansie la. Se sa ki ou apel demokrasi de lekonomi, demokratizasion de lekonomi. A sak fwa Sir Anerood finn vini, li'nn sov sa pei la, li'nn kree lanplwa. Me azordi, pran depi 2005 pou ariv ziska zordi, mo pa pe koz okenn nouvo sekter Navin Ramgoolam bizin kree. Mo pa pe dir li kree, mwa. Nou pa pe dir li kree. Me seki finn kit dan so lame, li pe detrir enn par enn. Ti bizin konsolide, li pa'nn konsolide, li pa'nn konsolid ditou. Li finn get zis zot bann lintere personel. Nek finn fer, inn depanse, inn ale, zordi ziska det inn ariv 250 miliar roupi dan sa pei la. Eski ou krwar koumsa ou pou kapav prepar lavenir bann zenes? Me lakoz sa mo dir ou, Sir Anerood, me egalman nou ena Pravin. Fort erezman, lor mo deziem pwin, mo pou koz lor lazenes. Zordi, zenes pe perdi konfians. Erezman, nou ena Pravin kom enn lider. Navin, Paul, sa se enn lot zenerasion. Pou mwa, se bann dimoun, bann paseis. Lavenir se Pravin, lavenir se Pravin avek benediksion Sir Anerood. E bann zenn, zordi, bann zenn avek Pravin, ki zot pe koze? Bann zenn pe koz ki bizin rezoud problem lanplwa. E seki Pravin pe koze dan parlman. Bann zenn ki pe koze zordi, letan Bérenger pe marye avek Navin Ramgoolam. Bann zenn pe dir, bizin ena konfians dan bann institision. Pravin pe koz sa langaz la. Pravin pe dir, nou bizin reget TEC. Pravin pe dir, nou bizin reget lapolis, law and order. Seki bann zenn pe rode. Pravin pe dir ou koumsa, nou pa kapav aksepte parlman ferme. Paul Bérenger, Navin Ramgoolam ferm parlman. Me zot bizin ekout diskour Pravin dan televizion live. Li'nn deboute kom vre lider lopozision, bann kamarad. Se Pravin ki debout kom vre lider lopozision, inn fer so travay e tou dimoun inn apresie. Ziska ki televizion ti pre pou eklate, zot konn bien, bizin koupe, apre repran. Bann kamarad, me apar sa, vre lider lopozision, me osi zenn nepli ena konfians apre lepizod Varma. E se la ki Pravin avek so konba kont sa idantite, kart idantite. Me egalman, kan zot get kes Varma, terib sa. Ki manier zenn kapav ena konfians dan sa pei la? Se lakoz sa ki nou ena enn zenn lider kouma Pravin. Mo redir li, Paul, Navin, sa se enn lot zenerasion, se bann depase. Bann zenn bizin Pravin, bizin enn lider ki ena amenn konfians dan sa pei la, e amenn konfians parmi bann zenn. E les mo dir zot, pou termine lor mo trwaziem pwin, enn zafer inportan ki nou bizin konpran. Zordi dan MSM, si nou ena enn deba o nivo kiltir, ki kiltir MSM? Me nou dir osi ki kiltir MMM. MMM, se enn kiltir de lopozision, bann kamarad. Se seki nou konstat li. Kan nou get MSM, 18 bann ane o pouvwar, 16 bann ane Premie Minis. Le MMM, se enn kiltir de lopozision, li pou al koumsa mem li. Bann kamarad militan bizin konpran, inn depase sa. Le Parti Travayis, se enn kiltir de madiakaro. Se sa lakiltir di Parti Travayis. Me lakiltir di MSM, se lastabilite e le devlopman. E li finn prouv li, parski nou ena enn track record. A sak fwa MSM finn o pouvwar, li finn amenn devlopman, li finn amenn stabilite. Donk, pou terminn lor la, mo kapav dir zot, le MSM, demin o pouvwar, kouma Pravin abitie koz li, mo pran de trwa tem ki li abitie koz li, ki bann challenge pou sa pei la. Parski bann dimoun depase, bann dimoun ki pe pouri sa pei la bizin ale. Donk, pou bizin toutswit relans lekonomi, e nou pa pou kapav fer li san lavizion de Sir Anerood Jugnauth, so vizion ek so determinasion ek sa lenerzi ki li ena, kan nou ekout li, mo ekout li dan Plaine Verte, extraordiner sa, mo dimann bann zenn al ekout so diskour dan Plaine Verte, extraordiner. Donk, nou ena, avek Pravin, relans lekonomi. Nou koz relans lekonomi lor transparans, ekite, stabilite. Pa amenn devlopman e li profit zis enn pwagne dimoun. Deziem, Pravin abitie koz, ansam avek Sir Anerood, nou abitie koz fonksionnman nou bann institision, nou fek koz li, pou bizin revwar. Pa kapav nom ninport ki kalite dimoun, ninport ki kote. Eski ti ena dan lepok Sir Anerood sa? Ti ena sa? E si ti ena enn ou de, li napa tolere zame li. E nou pa kapav aksepte, nou pa kapav aksepte ki sa kontinie koumsa. Lakoz sa, depi o depar, mo'nn dir ou ler grav. Donk, parey koumsa, nou ena reform kolektivite lokal, parey koumsa, nou ena nou vizion pou lintegrasion rezional, me nou ena enn seri bann zafer koumsa, konba kont lapovrete e ainsi de suite. Donk, bann kamarad, mo redir zot li, zordi, letan nou fer port-a-port, letan nou zwenn bann kamarad, bann desizion fini pran. Sanzman bizin ena, Sir Anerood bizin latet sa pei la, avek Pravin pou sov sa pei la. Mersi bann kamarad.